Impamvu yo guharira nawe umwana muto, kubera ko nzokwama ndagusumba. Narakuboneye izuba, n'ubu nzoba ndakubonera izuba. Mabuja. Yagiye. Cyagiye, nagihenze kuri muri moroke. Ibyakagomba umubariye ko napfuye. Noneho. Wowe urafise ubwenge. Urawe n'ipore narakoze umuti. Rudo, ubu urakomeye neza mu mutwe. Wavuze byinshi wavuze, ariko wibuke kirya mukuru wanje ariko aragwanira ko nanje noshobora guhagwanira kandi nkasha kuranyuka. Umva, jewe ntabwo najya gupimana ngaha, icyanzanye ndakizi. Uburyohe numvise nabwumvise, nibwo n'uyu munsi nakurikiye. Sinkeneye wewe ikigira kandi bari unyubahe, wubahe naho mpagaze. Bitabaye ibyo, je sinajye ngaha ngo twanike amenyo nawe. Nda ubu nyene ndababwiye ngo ndababonere hariya. Jewe na Runyonga mwari muje gupanga ngaha muri bibunda bibiri, kubera desi mbona nuko uri umuntu ubwo ahubwo we nyoko ntaroga. Hewe nyoko ntaroga wewe. Uje kumbuza amahoro gusa, nta kindi kintu ubona wokora kindi atari kumbuza amahoro jewe? Ni mwana wawe namurenze. No kumurya uwo mujye, ndabona uri kinywa amaraso. Ibyo bibunda byawe n'ibisheri byawe n'ibiki n'ibikore byawe bivuye muri runo rugo. Ibyo ntacyo bitwaye mama, ibyo ntacyo bitwaye kuba nko kwitwa mama. Imana irazi neza kuri mama wanje, niyo wonyanka akazi ni Imana inkunda. Ibisigaye umugore n'umwana wanje bazi. Ingo, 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 ingo. Hira hira mureka. Ingo, nje ndabivuze, ingo. Hira hira. Nimuze ngaha. Mwihende mutere intabwe. Ingo ngaha. Mubereke muri ko mujana. Ingo, taha, taha bisa, taha, injira. Yo, ndakubarira urihenze, urabinije ku nguvu. Hari naho wibaza ko ubinjije, wibaza ngo ni mu nzu, ariko ugasanga ubinjije mu mwobo.